Aralık ayının dondurucu soğuğunda nehir kıyısına doğru bir yolculuk. Telefonların çekmediği, sessizliğin hüküm sürdüğü bir cennet. Çöpleri temizleyip ateşimizi yaktık. Yıldızların altında yemeklerimizi yedik. Ateş yakılan yere tekrar ateş yaktık. Sabah bisikletle doğayı keşfettik. Kızım Umay Duru için bir hamak kurduk. Huzur doğanın içinde saklıydı. Peki karavan kampının en büyük sürprizi neydi? Merak ediyorsanız maceramıza siz de katılın.